Hello, muntina um ka nam mite jouse nabonchauvin. Min's Kuki Zalengam Vlog Live in ka ngailut nau salam kahin bol in. Tuni khun jong live na bol kit u hite, guys. Themthem in ihung chal chal uvin, kipa um tah in 2K ahung lhing got tan. Hijeh chun muntina um, hiche Min's Kuki Zalengam Vlog, Min's Kuki Zalengam channel hi koi tabang amu pha jouse, ahe pha jouse, aja pha chan in hung lut in lang. Ngailutna neitah in chomkhat ga kihou khom utin. Chutah le nangho jal in 2K ga lhit vang vai utin na. 2K lhit phat na le in lop kit diu ahin, chuphat na chun video in sem kit diu ahi, guys. Damdam u hinam? Mi atamjon support nahin bol in kipah lheh jengin, kipa um kasa lheh jengin. Champra kaneh le hin jo, panai hola kache le, nisat dan toh hampa khul dan dan chu. Video hin sem ding kati le, kamu tam be lou jeh chun a, guys, kan sem lou hin tin. Ipi hile, houlim toh gom in champra hi neu te. Kavan jong kakhel nailou hi. Ipi chule simple. Simple. Champra dudu neh hiu, guys. Doh nom sei nom nei uva hung la sei thei hi, hin doh thei u hi. Fishing lampang. Vlog bol ding kati le ka gari aboi tan. Hijeh a chu kipotdoh thei lou hi, guys, in hethem in lang. Mi tamjo fishing lampang hi nalunglut uvin, kipa um lheh jeng, kei jong katha nom cheh cheh in. Gari in semdoh phat le bol kit diu ahi, guys. Tikah a chu bol thei thei in bol diu hin tin. Lungthadai lou beh in na pang un lang. Kihoi hih jongle, hoi nei na sah phat un lang. Khatvei le lolhinna chomte nante, guys, kiphalam pou hitin, kisonglal pou hitin. Champra kaneh de. Gari sem ding ngai hi, job card lou kangai a. Chuchu nang lut nailou hi, guys. Hung lut thei thei hung lut un lang, chomkhat ga kihoulim u te. Muntina um leiset koling lam ka nam mite jouse. Tahmel in kimuto hih jongleu hen, vannoi mite chihna khantou dungjuiya kihoi hih jongle, ta ngailut tah a iga kimuto jiu, iga kihoulimto jiu hi thanop um in, kipa um in. Mal kipa um hi. Hi. Welcome. Thank you. Armor Fat, thank you. Thanks for supporting me. How are you guys? Lemon. Hi. Hi guys. It's so yummy. What's your name? Min's Kuki Zalengam. My name is Min's Kuki Zalengam. This is my channel name, Min's Kuki Zalengam Vlog. Thanks for support me, guys. I need your support. I need your full support. And let's promote together my channel. Without you, I'm nothing. You can call me also HM Kelvin Kuki. So many people call me HM Kelvin Kuki, Kelvin Kuki. Okay. I'm Kuki, bro. I'm Kuki, sir. Doesn't matter. If you're Meitei also doesn't matter. You are same. We are a human. Lemon, guys. So yummy, delicious. King chili, red king chili. Thanks for watching my video. Doesn't matter which community you are. Hi. Mihuddin Shemohamid. Hello. Welcome. Welcome to Min's Kuki Zalengam Vlog. Please, my dear friends, my dear beloved friends, support me, support my channel. If you love me, you can subscribe to my channel and support me. I to support. Let's support together and let's grow together, guys. Thank you, bro, for subscribe. We love all the human beings. We are one. God make us equal. Thank you so much, Mr. Fake Smile. I'm very, very thankful. Milan Roka. Thank you, bro Milan. Please do not forget to do like and subscribe and thank you for a good comment or Hello, muntin a um ka nam mite ho jouse. I umnau mun cheh a Min's Kuki Zalengam vlog hi mo ahile, lungsei in a beihel in, nei support cheh un lang. Like, share, subscribe bolpeh un lang. Nei support jing un lang. Nangho support jal a tuni chan a hi, chan hung kipha hin, maban a jong imacha be jing thei na diuvin. Na ngailut nau le na support nau ka ngaicha mama jeng in, hijeh chun thase lou beh in, hiche Min's Kuki Zalengam vlog hi nei hin jui jing un lang, nei hin sumil hih uvin ti chu ngailut tah a temna kahin. Okay, okay, bro. Mainudin. Bye. Let's see in the next video. Have a nice day. Country road, take me home to the place. It's too hot, guys. Tuni ka live bolna hung lut sese hi mun dang gam dang gan na nei. Zalengam ho ipi tiu ham. Eite hi an thil khat bol le support tah sang uvin nuijatna le japina nei jiuvin. Chu hi bol lou diuvin aphan. Khantou louna hi. Mi khat chu hoi hih jongle nahoi tama iti le kipah jing hin. Mi khat chu dammo jongle, ei, na dam tah hi me, na hat ding tah hi me tile, adammo ho dinga jong chu, adammo nu, adammo pa dinga jong chu kipana thahatna hin. Hichu ahipon. Kei jong tampi katoh in a, guys. Masang, itile, kajodon lai chun view phatah na don hi, guys. Ni thum thum a kana khen hin. Kan ngah jou hin. Koiman, koima seiphat kachang dih pon na. Hichu lamkah lai ga kimutopi hon. Itia hiti ni mo na gong te bi. Iti ji kiang. Ma kasei ji pon kan kamo ni sa ji. Hia chu mihem in pachatna kingaicha hin na, guys. Khat vei le phat u si hipon. Mihem khat in thil phalou ahin bol a, apha poi tia ahin dalha a, thil pha lampi ahin jui a hile, hei, kipa um e, nang vang kipapi nung mong mong e tile, Pathen jong kipah intin, isei nu isei pa jong kipah e. Hichu mihem a dinga dam theina, damdoi khat e, guys. Hijeh chun tukal lamkah lah a ikimuto uva, Min's Kuki Zalengam live hi na vet uva hile, ei, na damdam nam, i damdam na uvam na. Kei hi tia pat na lamkah lai kitopi, i loipai ho si ho thop thop mi kahi. Na damdam nam o, bro. Bhai, nangpa, golpa. Na. Ai, na hoi tave, na pon tho tave. Ti ho hi kei hin nai. Ai, eiho society sung mi kichihsah tam behseh uvin na. Khosung neocha khat nang lamkai khat ga tu mai mai jong le. Lamkai mai mai, lamkai lou member mai ga tu le. Aching pen kahi tam, them pen kahi tam, abol thei pen kahi tam ti kichu ji. Hijeh a hi, kakhuh sunga i chop lhah jah jah jeng hi. Hi. Nao Kim Sing Sit. Thanks for watching my video. Kipa men hung lut jin. Ei Kuki chate lah dinga masapen nei nalai. Kan kipapi mong mong e. Adang sese hi kahet kha lou mi ngan hin na. Aham pao kahet kha lou mi ngan. Ipi thu sei ding kati deh he. Ma live ga kibol kha lou jeh a chu. Kan bol hin. Ga kihoulim khom a tin doh thei thei. Nin doh nom le nin dong lang. Ken jong kahet het nan seipeh ding kate tia. Ngailut jal in ga kimuto teitei bou ve. Muntina um, leiset koning le um, ka nam mite ho. Ka ngailut, ka nam mite, ka loi le pai, nu le pa, pi le pu, u le nao. Ngai tah tah ho. Ti Min's Kuki Zalengam vlog hi. I umnau mun cheh a hin jui jing u hitin. Tua le like, share, subscribe bol nai le hon jong ngailutna jal in. Nei ngailut nau, nei khohsah nau, nei support nau vetsah nen. Thase lou beh in, mu hin bolpeh un lang. Comment jong nal tah tah in pe jiuvin lang. Tua le share jong bol thei chan in bolpeh jiuvin lang. Phone vang upgrade be pon na. Atha imu kah uva hi chi chom khat man diu hin tin. Mi ata teni ra mang chu machai poi. Ajeh chu mi banga, mi bang kinei hen lang hile chu. Khat ni ni kah ong iPhone kipoi, ipi phone phone kipoi na. 40, 50, 60, 70 man ho hi ga kichoh jeng thei hin, ahivang chu chu ei ding upai um kit lou. Recharge thum ni tah jong kidong dong jin nalai guys. Khat le le. Hiche mun tina gamdang kipoi, Dehradun kipoi, hoilai lai, Delhi, Bangalore. Hoilai mun a hijongle, hoilepai, naote hon, tute hon khat ve le. Iman a kan kithopi jou pon, chibeh nan bolpi nge tan bolpi jiu hin. Mo chung chun kipa thu kisei in. YouTube len hi anom hih be guys. Kabol masang chun thupin kana gel pon. Hung kibol vang lah phan lai macha hi ong langa. Kamu nga ding chu le. Ei thei kit hin. Pina bol ji tam o, sopi nao kim. Hi, Christina Lalrinpui. Thanks for watching my video. Hi. Ka umna hi, sorry, kipa min nen seipeh chu. Kei ka umna hi le Sangaikot Subdivision ahin, ka kho jong hi Sangaikot vangkho ahi. Ka haimil hi. Sopi nao kim, ngaidam. Masapen a chu sei di dan hin na. Chu hi, ga kihoukhom, ga kimuto phatchomna. Kipa um lheh jeng e. Sangaikot Subdivision, Sangaikot vangkho. Ka kho jong Sangaikot, a division jong Sangaikot, Subdivision Sangaikot vangkho a ka um ahi. Nangho hoilai lai na um ham? Christina Lalrinpui. Ka lom lutuk. Malpau chu ka treat lou ania. Sangaikot a um. I'm from Sangaikot Subdivision. Churachandpur, Lamka, Songpi Lamka. I'm from Songpi Lamka, bro. Christina Lalrinpui, nang hoiya um mo? Wow. Thank you, thank you. Saikul. Okim Singsit Saikul. Christina Lalrinpui Lamka a ka um e. Okay, thank you. Thanks for your answer. Saikul a hoilai pen a na um mo, sopi nao kim? Saikul lang chu ka het mi um hel hol chu ka het kho. Which state Lamka is? Oh. Tulai ima kabol e. Ima i tho lo ani. Nang ima tho ji em? Malpau chu ka thiam lo ani, ania. Okay, okay, you're right. Lamka hoilai veng a i um mo? Oh, hoi chu, hoi chu. Hoi chu, hoi chu, hoilai lai na he nam hin sei masa o. Phainom jong ka he na, Nungka jong ka he na, ban le Bilei lang, in lang lang ha. Jong ka het chu. Hai kula Nungka chu ka pulin te cheng chu ka nulin ho. Nulin te cheng a Phainom a chu. NG Phainom a khu. Ka ni te cheng hin ka gang te. Hin ka ni vang um tapon lockdown lai ta chu ka ni. Ka ni na leisik hin khu ana bei a. Chalai ta chu lockdown lai ta chu ka hung e. Mun te na cheng. Ahivanga Pathen jal a ka hung lhung uvin. Ka hung lhung thei uvin. Khatvei chu Lamka in fe ding. Mukbang. Mukbang i bol ding ni. Kan sei te. Nao Kim hin sei nang hoiya na um. Voice call koi hi kit ta. Nang umna hin sei tang ka. Thinglhang lang ho pao kitho le. Hin sei tang ka. Okay, okay. Mukbang i tho khom ding ani. Good, welcome. Chochong. Sirphu. Hung lut tan ve o. Hung lut tan ve uvin lang. Achaina chan gei vetpi uvin lang. Tole. Subscribe bol nailou hi vang le lungset tah in. Thisan khat, laijon khat nahi nau vetsahna in. Min's Kuki Zalengam vlog hi. Support nahin bol un lang. Subscribe nahin bolpi uvin lang. Like, share, bol nailou like, share, subscribe nahin bolpi un lang. Nangho support kan ngaicha jingin. Nangho jaolouva imacha kahipoi ti hi nahetpi jing bangin mabanin jong neidalha hih uvin lang. Sopi le nao muntina leiset kholhing lung kanam mite ho. Neihin jui jing lang. Kachena tin changa ngailut jalin kilhon khom dildil u hitin. Neihin jui khom dildil un lang. Thadou trong mi chuk tir ro, chuk tir ro. Okay, okay. When we meet. Bu naneh tam, bu nafak tam, ti khu. Bu naneh tam, an naneh tam. Nungkah hoilai pen a nung hung ma Saikul vel lah a chu. Hupi Naokim hi sei loi. Like, share, subscribe atho ro. Like, share, subscribe. In me pi ro se. Teach me, okay? My dear Christina, I want to know my language also. Jingkar kan fakta. Cho chu ka het. Dang chu ka het kit lou. Mal trong chu ka thiam lou ani kha. Ka thrit lou ani kha. Sopi cho chom hoiyan mo nang na umna hin sei o. Ga kiheto jep jep mo tin. Lamkah la kimu jong le, nin ho dil dil vin lang, kiho dil dil u hitin, kijachat pou hitin. Hiho langa nahung phat u le, iamta lamkah la boina hahsatna nato uva ahile, nin contact thei u hi. Kihol lhang langa hi. Chingaikot lhang langa nahung vahsuh uva ahile, contact din bol thei u hin, hahsat genthei na va kithokhom dil dil diu hi. Galmi te u dem, ASN te dem, ipi ipi ham in dong jin. Thank you. Mister Hensa, welcome. Welcome for Bangalore City. Delhi ham, hoilai ham sei ta do hen. Nom nai. Gangte veng, okay. Kei jong Gangte veng a chu ka hung ji chu. Cho chong Gangte veng. Ringthunga Parinte. Thank you, thank you. Thanks for watching my live telecast. Ana sa e hen. Live bol ka thasit kei le. Live bol ding ahi no no ven na. Bol langa ho hin. Live bol hi, i hi ni jong hi behseh lou hin. Live bol lampang a hi numei ho hi le pha hi a. I love you too. Christina Lalrinpui. Message. I message delete ma. Ka hou chu la. Hung keu anin donbut lou chu nangin. Saikul area hoilai pen a na um ham kiti a. Lunghang lou e, lunghang lou e. Sei ding thil lou ani kha. Jeh a chu. Kamu lou pi a kanung vetna. Asei lou pi chu. Ana sa khop mai a. Anom lutuk. Thah sei o. Nao Kim. Saikul ground a chu, ipi sports tam Saikul ground a chu. Nungka ka upa toh. Musical night, musical night ni lha. Okay. Mridul Kalita, I'm from Birgon. Assamese language malum hai, malum nahi hai. I don't know Assamese language, sorry bro. Very, very sorry. Hi. Please like, share, subscribe if you support me. Let's support. I need your full support. Keep deal, keep deal. Go, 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 go. Chi do in. Podo. Podo eh. Chubo. Hong na hi ta, hong na hi ta, piwa non ham. Katu kachate, kaji kachate school kikhan tan. Okay. Henge, kanei tai. Cha ni kanei te. Chapa melhoi tah le chanu melhoi tah khat. Pathen vangpeh. Pathen vangboh. Jalin. School jong kai hon tan. Anu toh school a che jiu hi. Nisia. Nang la, Miss Naokim, nanei tam? Cha ijat nanei tam o? Ka channel hi, phanolin lang share, share na bol o. Sopi Naokim. Naokim toh le Mister Hencha. Ei Kuki chate hung lut sese. Toh le Christina Lalrinpui, please share my channel. My honey is coming. School is over. Kaji kachate ahung lhung tan. As, guys, Ka loinun unboxing bol le khan an polut nin hung nai hi tong o. Pha lai kibol an kiti cha. School hung kikhen pan pan ai he. Lamka hai, Lamka hai, मेरा का बस्ती तो लमका है। Exam inei le. Pasal khat ania, numei khat ania. Pasal khat le numei amel that pani ania. Malpau chu ka thiam lou ania. Khi nge ka nei e, na chate kum ijat jat hitam? Pasal pa hi kum 10. Pasal pa hi kum 10 hi, numei nu hi kum 5. Kum 5 kikah hon dan hi. A upa hin class 4. Class 4 asimin. Anao nu hi. Nanao? What is your class? Class 8. Nao nu hi class 8. Class 8 LKG. Imati ka treat lou ani kha. Nanga numei ijat pasal ijat mo? As Maridul Kalita. Check, check, good. Good. Ka lom e. Bol mai ding ania. Nalke achate class jong hello. Khat le hei min kum jong um ji. Chate kum kisan ang hei min kum um ji. Thank you. Welcome. Okay. Nangho lai nachate u ijat jat asim tam o class? Ni bou nei nalai a. Kiteh doh dan ta hi. Ilhoh jong kichem be lou dan ta hi. Chate class jong khe jou lou ite. Sorry guys. Ahi, ahi, ahi. LT Luncha. Kukiland Vlog. You're most welcome. Na gari pha pha hinam? Na natohna nom nom hinam? Hrit ne, hrit ne. I chapa chu class 4 ania. I chanu chu class 8 ania. Tua ham nu chu hi aneo nu. Doctor Thinkim. A upa hi IS Boigun. Ngah phot diu tam, guys. Ka loinu hin, madam nu hin jingkah nalai tuition a la kit ji hin na. Achapang ho hung vah kit dei tan. Hichun tuni nikho a Min's Kuki Zalengam vlog live telecast a ngailut nei tah a hung lutna apat apat a achaina chan gei hin ve ho jouse chunga nachung cheh a kipa thu kahin seiyin, kipa mama jingin. Pathen in phatthei naboh hen lang. Damsel sel utin, aban phat le thanom tah a kimuto kit diu ahi. Kalom e. Kipa umin. Thanks for watching. Tah le achaina in ngailutna nei tah in subscribe bol nailou nahi kha ahile subscribe nabolpeh in lang, like nabolpeh in lang, share nabolpeh in lang, tah le video adang dang ho jong. Hijo phat le video khat kahin sem ding na, guys, hiche jong chu nei vetpeh kit in lang, Min's Kuki Zalengam vlog kiti hi. Ana jamsan pou hitin, nei hin jui jing lang kilhon jing u hite. Ti chu, nei ngailut nau, nei support nau tunin jong live telecast kimuto kit uvin, kakipah mama jingin. Aban teng le thanom tah a kimuto kit diu ahi ti chu kahin sei hin tin. Chan chai tau te, guys. Thanks for watching my video. Lengam.